Ecdatlarım çölleriñ eyecanlı yerleri, Unutılğan atlarnıñ unutqan türküleri. Böyle dörtlükni Şükri Appazov çöllerge bağışlay. Bugün Tarih izleri programması böyle qulan çöllerden birisi sayılğan Voinka köyüne yol alacaq. Voinka Krasnoperekop rayonına ait olğan bir köy sayıla. Köy rayonınıñ merkezinde yerleşip, ondan Qırımnıñ çoq yerlerine yollar kete. Köyniñ aldında ise Şimaliy Qırım kanalı aqa edi. Şimdi o, quruğan. Yanındaki eñ yaqın köyler İstoçnaya, Dolinovka, yani Küçük Mamçıq, ve Magazinka, yani Mağazı köyleri yerleşken. 2017 senesiniñ qaydlarına köre, köyde 23 soqaq olıp ve üç çıqmaz soqaq da mevcuttır. Köy şurasınıñ bergen malümatlarına köre, Voinka yeri 317 yarım gektarnı teşkil ete. Aynı topraqta biñden ziyade evde beş biñge yaqın insan yaşay. 1885 senesindeki Tavriya guberniyasınıñ malümatlarına köre, istifağa çıqqan askerler tarafından köy teşkil etile. Olar ellige yaqın olıp, öz yaşayışını alıp baralar. 1889 senesi ise köyde birinci olaraq üç sınıflı mektep açıla. Şimdi de mektep merkeziy soqaqta yerleşip, öz işini alıp bara. 1890 senede Voinka köyü Voinka volostınıñ merkezi ola. 1892 senesi köyde 426 insan yaşap, 71 ev ayvanları vesiqağa kirsetile. Rusiye imperiyasınıñ qaydlarına köre, 1897 senesi köyde 532 insan yaşağan. 1902 senesi ise köyde feldşer çalışıp, bir yıldan soñ hastahane açıla. Ondan ğayrı, aynı vaqıtta Köpçek ekipajı ve esnafçılıqqa ögretken yigirmi kişilik mektep çalışa edi ve 1915 senesi 120 azbarda 696 dane ruslar ve 136 insanğa qadar başqa millet vekilleri olğan eken. Köyde şimdi yaşağan insanlardan birisi Qurtcemil ağadır. O, 1932 senesi Qarasuvbazarnıñ Barın, yani Vişinaya köyünde dünyağa kelgen. Sürgünlikten soñ öz köyünde ev alamayıp, bu yerlerni begenip, mında köçe. Orlovkada bir oğlan bar edi, çasovoy master, eki ayağı yoq. Şoñıñ anası mestnıy tatar eken, şu orus apayçığı, neme, kampır. Şu ayttı maña bu yerniñ tarihın. Bunda, dedi, bir semya tatar bar edi, vsyo, dedi. Onda quyusı bar edi azbarında, dedi, er kes onda suvğa baradı, dedi. Amma qayerde eken o, kampır aytmadı maña. İş bar edi bunda. Nege sovhozğa barıp çalışasıñ? Qartopta çalışsañ, qartop bere, pomidorda çalışsañ, pomidor bere. Şunı sdavayt etemiz, bunda priнимать etedi. Soñ mına bu balalarnıñ babaları, dört tane bala qalğan edi o yaqta, babaları yoq. Barıp olarnı alıp keldim. O balalarnı östürdim bu yerde, üylendirdim. Teren suvut tuzluca. A, suvnı mına Zelönıy Nevadan pitovoy suvnı alıp kelemiz, çayhanege şu aruv ola. Sovet devrinde köy Canköyge bağlı olıp, İşün rayonına kirgen. Ve 1926 senesi köyde 191 qoranta qayd etile. Olardan 140 danesi köylü, 755-i rus, 43 danesi ukrain, 20 çufut, beş qırımtatar, eki belarus ve bir ermeni, em de latış cedvelde qalğan. Здесь было улица Счастливцева, вот она старая там, так мне рассказывали, что там был один колхоз, а здесь вот за улица Кондратовых, это старая, Дедиковы приехали на дел, солдатам давали Дедиков, а здесь Жиряк, по-моему, и было два колхоза, как будто бы. Колхоз здесь, свекруха рассказывала, что занимались, огород был. Вот эта скважина, которая стоит там за нас, за Воинкой. Был, поливалось огород. Капусту выращивали, помидоры выращивали, ну, все овощи, в основном помидоры и, и капуста, и лук. Ну, население маленькое, тут туда-сюда начали, значит, уже это, в, приезжать, когда колхоз стал один, Путь Ленина был. Засименко, он военный с, с войны пришел, кем он был на войне, не знаю, но нас послал, Засименко послал на заготовку леса людей, и привезли оттуда очень много леса, очень. Полтора, полторы тысячи кубов леса привезли, и склад был там, вот где ферма, там был склад. Şimdi köyge qaytıp kelgen esli-başlı insanlarımız ana Vatanımızda yaşasalar da, iç bir vaqıt sürgünlikni unutmaylar. Ana qarasaq, soldatlar turalar, biz ağlaşıp başladıq. Soñ babam işte edi. Ne, ekinci tatam, 15 yaşında tatam, ketecek boldı babama. Anam ayttı, bar, babanı çağır, dedi. Soldat cibermedi. Tatam cuvuracaq bolsa, aldına çıqıp bılay ayttı. Soñ qarasaq, babam kele, bir dane soldat alıp kele babam evge. Ana soñ orusça añlamayman, anam da añlamay, arı babam bile. Ana, babam ayta, aydıñız, üyden çıqaralar, tez boluñız, o yaq bu yaq alıñız dep aytalar, dedi. 15 daqqa vaqıt bere, dedi. Ana, onı endi babam ayta da bizge, o aytadır rusça, ne bileyim. Soñ cıyıştırdıq o yaq bu yaq, boğçaladıq o yaq bu yaqnı, teran O vaqıtta şo nemseñ künde bütün kukuruz aşadıq da biz, mısırboğday. Ana ondan aldıq teran. Nu, alğan işlerimizni aldıq, bir şeyler işte. Adyal, madyal şunay. Ana köyniñ çetine çıqardılar. Bizde özen ağa edi, şimdi de ağa ya. Şo özenniñ çetine çıqardılar, topladılar. Soldatlar tögeregimizni qoralap aldılar. Aqşam qaranıq bolğance tuttılar bizni onda. Soñ, qaranıq bolğan soñ maşinalar keldi. Maşinalarğa yüklediler bizni. Canköy dediler. Canköyni men o vaqıtta yahşı bilmey edim. Seyitlerni bile edim yahşı. Soñ tüşürmediler bizni maşinadan. Eşelon tolğan eken, bir-eki maşina tüşürgenler anaqta, onı soñundan babamlar ayttılar. Bizlerni alıp kettiler nege, İşkige. Onda alıp ketip vagonğa, prâmo vagonğa maşinanı aydap yaqın ketirip, vagonğa öttik episimiz. Bilmeymen qaç kün kettik, tatam ayta, bir aytqaydı, 22 kün kettik dedim, ne dedi, vobşem, yolda bir aş berdiler. Yunus aqay degen adam bar edi, Alla rahmet eylesin, Uralda açtan öldi o. Şo bir qop qaşıy alıp kele, soñ bizim mına etken bir çanağımız bar, altı adamğa şoğa bir çanaq şiy bere. O da bilesizmi ne balalar? Prosa deyler oğa. Ana onı bir-eki qaşıqman avuzımda qışır-qışır ete. Şaytip yolda şunay aş bergenlerini bilemen. Bardıq bir yerge, qapını açtılar, yağmurman qar, iyün ayı. Daa bir qaramanımız Emirasanova Pakize. O, 1932 senesi Aqmeçitniñ Sadovaya soqağında dünyağa kele. Bizim tatarlardan ögüne lemseler çingenelerni, yevreylerni toplap çıqarıp attılar vapşe. Ço-to olar olarğa ne degil edi. Takoy sluçiy был, vopşem, şeerniñ çetinde Yevreyler i çingeneler. Vot. Ana, endi bizim oturğan şu aqşam qaranlıq tüşip başladı. Soldatlar keldiler. Davayte, sobiraytes, budem vısılat. Men u yerde rus mektebi yaqın edi, rus mektebinde qatnay edim. Daje oca, do sih por aqılımda Yelena Mitrofanovna edi eken, qalğan mında balalıqta şey, rus mektebine qatnay edim. Azbarımız balaban edi, dört tane alam otura edi bizden başqa. Biz i dört tane alam semyasınen. Anam qorqqandan dört yaşında qardaşım Murat dört yaşında edi. Onı quçağına aldı, bir qoluna Qurannı aldı, bir qolunda Murat otura, oğlu, qardaşım. A, bizim üyümizde dayımı qızı Simferopolde çalışa edi, oquğan edi, bilmeyim men nege oqudı, oqudı, çalışa, bizde yaşay edi. O meni çağırdı, kel bu yaqqa dedi, üyge kirdik. Cıyıştırıñız bir şeydi, anam otura, bir şey nesi yoq. Balanıñ Quranın qoluna aldı, otura. Anav lemselerni attı, çingenlerini. Babam da, endi bular bizni atacaqlar, dedi. Almañız bir şey, dedi. Ana, aytacağım, biz ekimiz Aptemnen, Elmira edi adı, rast kelgen şeyler, prostınya, mrostınya, pododeyalnik alıp büklep-büklep salamız endi talay şeyler. Böyle etip Pakize hanım çıqqanda, soldatlar olarğa bir kilim evlerinden çıqarıp bereler. Ağır açlıq künlerinde bu şey olarnı saqlay. Birinci olaraq sürgünlikten soñ sekseninci senelerniñ soñunda qırımtatarlardan yigirim aile bu yerge qaytıp kele. Quru Özen köyünde 1926 senesi doğğan Oktâbre hanum şimdi Voinka köyünde yaşap, ürmetli insanlardan biri sayıla. Oña böyle adını Sovet Birligi kelgende köyde köterip Oktâbre dep qoyula. Amma bu insan balalıq hatıralarını iç unutmay. Pek yahşı yaşar edik. Nu, starıy vremya ploho jili. Mı vopşe ploho jili. Babam öldü açlıqtan. Golod bıl tada, golod. Kapitalizm bıl, golod bıl. Babam öldü açlıqtan. Mı toje golodnıy bıli. Uyehali Ukraine, hoteli menyat vot platya tuda-süda menyat. Hoteli menyat, Na kukuruzu. Govorili, tam huje golod, ne idite, tuda ubyot vas. Mı obratno. Potom iskali nas. Tohtarova Oktâbre Üsiye mama, ştob oni priyehali obratno. Toqtadı voyna, mı hoteli horoşo jit. Opât bağ-bağçalara biz çalışayıq, işleyik dep baqsaq, krasnoarmeyets prişol. Bir krasnoarmeyets keldi, Davayte, na vosemь dney kuşat berite, po-russki skazal же. I davayte, vıhodite. Nu, znaçit, mı okop kopat, okop kopat etmeye yiberile dedim. Öyle oyladıq, öyle düşünsek, bir şey almadıq. Öyle çıqtıq, anamnen ekimiz çıqtıq. Orada biz çıqqan soñ, anam vagonlara qoydılar bizleri. Na vagone, vagonlara qoydılar bizi, davayte, sidite na vagone. Kuda yedem, ne znayım. Anda bir vedre suv qoyğanlar. Na doroge voda nado degenler. O suyu asqanlar able vedrayı. O vedreyi anam şustraya anam alğan, vagon köçken, able qıbırdağan. Vedre tökülüy. Anam o vedreyi alğan, able atqan, vagondan atqanda özü de yıqılğan. E, özü de yıqıldı. Vedre de yıqıldı, özü de yıqıldı. A tam stoyat, anda krasnoarmeytsler, episi duruylar. Ostanovili vagon, poezd voobşe. Ostanovite, çelovek upal otsüda. Ili naroçno upal, ili net. Ne naroçno, vot vedreye atqanda o da özü de yıqıldı. Qaza oldı. O yıqıldı, er bir yeri qan. Çıqardılar, vagona qoydılar. Vagon toqtadı, toqtadı işi. Vagona qoydar, ana uje bütün han. Han. Közler dolu, betler dolu han. Yuvmaya yer yoq. Uje vagon kitey. Özbekistana bardıq. Özbekistana davay slezayte dediler. Oktâbre hanımnıñ anası Özbekistanğa kelip, dünyadan kete. Kene de vatandaşımız böyle qıyınçılıqlarnı başından keçirip, bir özü qalıp, sürgünlikte bala bağçasında çalışa, mında ise köy klubında yırcı ola. Avadan uçan telli da turna, qanatı burma. Avadan uçan telli da turna, qanatı burma. Ağızı dolu yem ketirir, şekerli hurma. Po-tatarskiy pesnâ vot. Ağızı dolu yem ketirir, şekerli hurma. Sen bana yar olmaycasıñ, qarşıma durma. Sen bana yar olmaycasıñ, qarşıma durma. Alıp da başımı giderim diyarda ğurbete. Alıp başımı giderim başqa memleketlere dey. Başqa memlekete kiterim dey, aytıy. Alıp da başımı giderim diyarda ğurbete. Babam işten qaytsa, men amletçik edim, babam yırlardı. Oğlan edi, yaş edi, yırlardı. Yatırdı krovata, krovat yoq o vaqıtta, tap, tapçan, tapçan, tapçan. Kapitalizm. Babam yırlay, a men učila vot eti pesni, srazu berem. Ya pesnâ lüblü, i babam yırlay, o pesnâyı men alayım. Şimdi ise vatandaşımız 93 yaşında. Bütün ömrü devamında babasından eşitken halq yırlarını insanlarğa bağışladı. Bayramlarda onıñ evi insanlarnen tolu ola. Onı böyle alda baqqan insan, qızı Üsniye hanımdır. Menim anam, babam birinci mennen bir yıl ögne geldiler. Men bekledim, balam mektebi bitirecek de soñ gelecemiz mında, Özbekistandan. Taşkent şeerine yaşadım. Qaç yıllar buhgalter olıp aptekada çalıştım men. Mında gelen soñ bizi işe almadılar. Anda yiberdiler, bunda yiberdiler. Soñ men ilâcı olmayan soñ girip fermağa beş-altı yıl fermada çalıştım. Fermada ayvan baqtıq, ayvan, sığır sağdıq, ayvan baqtıq. Er kes ayttı, biz gorodskoymız, olar işlemez fermada dep ayttılar. No, biz qızımnen barabar ekimiz de işledik fermada. Soñ ondan soñ yol açıldı Küçük Özen tarafqa, anam-babamnı doğuş. Doğğan köyüne biz anda varıp, yaz boyu anda çalışıp, baqlavalar pişirip, çüberekler pişirip, ölen yaşayışımızı kördik. Qaytıp gelirik gena bunda, ev yoq, bir şey yoq, ölen zaman edi o vaqıtta. Qazanğan kapiçklerimizi qış boyu aşap, Kiyinip oturır edik işte anam, babam yanına. Men voyenkayı o qadar begeneyim, bir yere kitmem voyenkadan dep öyle niyet eteyrim. Neçün degende, voyenkanıñ cemaatı da yahşı, bizim halqımız da yahşı, o qadar terbiyalı halqımız bar, o qadar birlik, bir sobraniye olacaq olsa, bir neme olacaq olsa, episi toplaşıp o sobraniyada laf etip, camiye varıp, Arapça bukvalarnı ögretip bizlere, duva oqumaya onı da ögrettiler bizlere. Biz Özbekistanda öyle şeyi bilmezdik, koneçno, bunda gelen soñ çoq şey ögrendik. Qırım musulmanlarını quvandırğan eñ qıymetli abide Allahnıñ evi, köy camisidir. O, 2010 senesi açıldı. Evelden 88-nci yıldan soñ massova, endi çoqtan bizim milletimiz Qırımğa qaytıp başlağanda, bunda Dilâver ağamız bar edi, baş mollamız. Onı başlığın, başlıqlığında beraber, onen beraber din cemiyet tüzülgen edi ve mındaki sovhoz, evelden sovhoz edi ve sovhozdan talap etip, şimdiki olğan caminiñ azbarında eski sadik, baraçnogo tipa sadik bar edi, onı talap etip alıp, anda ibadetlerimizni qıla edik. İşte o vaqıttan bu baraçnıy tip camimiz, cami dep sadikte ibadethanemiz olğan olduqtan soñ cemaatnen er vaqıt ümüt ete edik de, bu azbarda, bu bu yerde bir cami qurulsa dep, ana işte dua ete edik, Allahtan tiley edik bu cami qurulmasın ve 2009 doquzıncı yılda Elhamdülilâ, Çeçnânı başı Ramzan Kadırov tarafından bizge yardım teklif etildi da, bir yıl içinde bu cami quruldı. Caminiñ divarları tabiy taştan quruldı. İçindeki vesili, yani lüstrası Çeçenistandan ketirilgen. Allahnıñ evine umumen eki yüzge yaqın insan sığa. Amma onıñ leyhası Türkiye cami üslübinde yapılıp, İstanbulnıñ tarihiy camileriniñ bir qıyafetini taşıy ve şimdiki vaqıtta Qırımnıñ şimal tarafında eñ balaban cami sayıla. Ne deyim, sıfatlarından, işte minareti de bar, abdesthanemiz bar, sınıf, sınıfımız bar, aşhanemiz bar, iftarhanelerimiz bar, apaylarğa, aqaylarğa ayır. Din cemiyet reisi ve cemaat, cemaat, köy cemaatı epimiz işte vaqtı kelse küzde, baarde cemaatnen beraberlikte haşar etip temizligini baqamız. İşte imam, imam er vaqıt hızmette. Köyde imamlıq vazifesini Ganiyev Müslim oca alıp bara. Elbette, köy insanlarına yardımcı olıp kele. Bizde camimizde er cumartesi, bazar künleri din dersleri keçiremiz balalar içün. Men oca olaraq oğlan balalarğa dersler beremiz din aqqında, soñ Quran aqqında din dersler keçiremiz. Soñ cuma, cuma namazlar keçiremiz, cuma künleri hutbeni, vaazını keçiremiz. Eger cuma, cuma künlerde bizge seksene qadar adamlar kele, bir qaç farqlı köylerden keleler, yani qomşu köylerden de keleler, o qadar. Beş namaz, namazğa eñ çoq adam aqşam namazğa keleler, on adamğa qadar keleler böyle, beş, altı, onğa qadar adamlar keleler. Öyle ekindi, aqşam tekrar. Siyrek keleler. O sabah namazını cemaatnen biz qılamız, aqşam namazını cemaatnen, yatsı namazını cemaatnen ve üyle ekindi adam çalışmağanlar keleler bir-eki. O, elhamdülilâ, biz er yıl tırışamız Ramazan aylarını pek faydalı keçirmege, cemaatnen beraberlikte tırışamız añlatmağa bu Ramazan ayınıñ faydasını añlatıp, İftarların bereketini böyle iftarlarnı şimdi biz er yıl keçiremiz. Ve bu cemaatqa bağlı, olar kelip, ya bir cedvelge yazamız adamlarnı, iftarğa qoşulmağa, bermege istegenlerini. Ve elhamdülilâ, bu yıl, bu bu afta, şimdi devam etken afta bütün iftarlarnen tolu. İftarğa eki yüzden ziyade insanlar keleler. Köyniñ yaşından qartına qadar er birisi bu künlerde öz issesini qoşıp, savap qazanmağa isteyler. Aşlar pişirile, sofralar bezetile ve umumen aynı camide on bir aynıñ sultanı, Ramazan ayı bayram olğanı körüne. Allahnıñ evine kirseñiz, cennetke tüşkendey ola bilesiñiz. Bu yerniñ yeşillikleri insanğa güzellikni bağışlay. Bağçalarda terekler öz meyvalarınen balaçıqlarnı quvandıra. Eñ müimi, yolcular bu yerde toqtap, öz namazlarını qıla bileler. Çünki bu yerde Allahnıñ evi iç bir vaqıt qapatılmay. Men, ebet, bu aynı pek faydalı keçirmege, nasıl Allahu Teala bizlerni bu orazanı tutıp. Fuqarelerin olarnı is etmege bizlerni çağıra Allahu Teala, bu fuqara, aç, açlıq is etkenlerni bizge añlamaq, fuqarelerge, muhtaclarğa yardım elini uzatıp, inşallah, sadaqa berip, fıtır sadaqasını berip, olarğa yardım etmege, bu Ramazan ayında ne qadar küçümiz bar, o qadar ibadet etmege tırışmaq kerekmiz, bu vaqıtlarnı faydalı keçirmege, teravihlerni kelip ibadet etmek, zikir dualarnı, çoqça Quran oqup ve Allahqa çoqça dua yapmaq kerekmiz, Allahtan yardım soramaq, neni biz isteymiz, onı imенно bu ayda eñ yahşı tilemek Allahqa. Ve bu aynı Allahu Teala bizlerge nasip etsin, Allahnıñ razılığınen tamamlamağa nasip eylesin, inşallah. Binanıñ art tarafındaki meydanda ise köy yaşları Ort qapu adlı futbol gruppasınıñ idmanlarını keçireler. Olar yaş olsalar da, çoq oyunlarda özlerini kösterip, Voinka gençlerini taqdim eteler. Köy, elbette, ögge inkişaf ete. Yaqın kelecekte balalar içün yañı tamirlengen bala bağçası işke tüşecek, köy sakinleri içün şifahane, kiçik tükânlar da çalışa. Umumen, köy sakinlikte öz ayatını devam ete. Köyde yaşağan insanlar ayvan asrap, bostanda çalışalar. Çölde otlar ot kibi, at kibi atlar, Altın kâde tot kibi altınday totlar. Mında evelkidey yuvşan biñbaş qoraylar, Müminler tansıq degil, mevcut boraylar. Şükri Appazov.